zoram buaile abe bom jaktu upa ke zaloma bungsom pakhatna ram buaile inthu ruk march ni khat sang kha jakwa somruk le paruka zoramin independence apwan khan abul channa chu aizol khopuya aningei maya mase ram hnoi mi tekha zo khulama anron tom khom zela vai sipayin man tumin anron zel si awangin akil khorber ber thlangin anlu chhuak zel kha niya khotin vc dekha vai sipaile khomipui inkara dingin mon phurlian bera vai chongthiam anom lo chuan sipai bang vai chongthiam kha chonglet tuwa an chang berchin khochen kata chuan an vc president dekha vai sipayin an vohlum hiala jela tangpo anom thwa bok ram hnuai mi an no kala vc te an mamoti sakturin an ron hmanga vai sipai an no kalvelia vc te bok an ron ko masalia abikin vc president hi abul tumtu ber ani chin bungro thu ruk na in sipayan no kalve ma hawa changin khodanga sipayin inan rok na satya thom kan shiveka sipayan no kalpo a kan bungrua an lak vek lo nan te khwa an hal po a kan fai vek lo nan ti in kan bungro chen khatle bu fai te chu ram hnuaya kan thukro china ra in anan chat lo nan bungro dan tur in kan sachin bungro thu ruk na in pakhat na rambuai kum sangkha chakwa somruk le parukum chuan sipayan no kal thut po a an hmu lo turin bungro thu ruk na in thlam chu kan kholu sikul field pia lungdai kham tlang dung siang tlang lam han hnai deuh to walaw lo laya kan sa a in hanti ila thlam ani ber mai akangin chhuat do angaya abang pinangaya achung hulngei tura chi angai bok ta chuan kan bungru chen khatle bu fai ipte bungbel tlem nen kan han da ren rona thlam lama thung thlo ma lama thlai lo thara fura lo nia kan bungrwa chu lo lama thlama da turin kan phurlut le ta thunga heti hun laya kan bungro nei ve te chu a han tlem khopa thul le thingrem khata kan hno chuan kan phur zo ani deuh maya akho sathei de win puan thul khung som te an nei ani maya cholni thom hno hak thlak tur nei chu anga pol an ni mai tlan chiat buk zongin zoram dung le wanga thom thang atam tuala ar quarter kat laka darkar somni le pali chung thunon thei chuan independent kan hu thei ani mai tia an soi thin ka a fel ta sia sipayin thingtlang kholam an lut zel ti thomin mindeng zut tamai sia kan kho mar lama veng hlui tlang liama ngozola thingpui hwan bula chuan tlan chat buk ti in sari vel chuan meithai in tia don laia lianin buk chu kan sale ta a ta chuan kan bungro nei ang chu kan phurlut le ta thunga he buka hian kar ni vel lai silaya ka hliam kani lain kan omani sakei hwal lui kamlama thung ngozol tlan chiat buka kan om chu min zon chhuaka ina kar khat emolek kan om hnuwa sakei hwal lui kama kan lam hnai te tlan chiat buk saka min zon lut le ta a heta hian thakhat zet kan om ta a heta kan om chung hian kan in sipai chhuaka taka om chu veng mong lam dai tam phunga fu her zola khotlangin min lo swan saka chuta chuan min zon lut te ta ni thloma lama bok sangkha jakwa somruk le pasari kum chuan mi tha jaw rama lo kan neya chulama chuan kan bungrwa chu kan phurlut le ta a october sangkha jakwa somruk le pasaria kan khodaya vai sipai te ram hnuai mi ten anno lam buna wangin lo lama chuan kan kho sangun ta zo kani puar sang lui kampu ka thung sangkha jakwa somruk le pasari november thla chuan kan khwa sipayin an hal na a chuan bok kan khole ta sapa kan bok sak kan zo ma twal puka kan om mai lai chuan khoruliana soi khom tur kan ni thu alo thleng le ta a twal puka kan khosak lai khan sipai lo kalin kan chen na chu miron hal sak le a kan na thona silfen in bel lai bak chu kan zan mut puan nen lam min hal zo sak ta veka ram hnuaya kan thu ruk te po kan lo hon chuak man nual boxi na tho kor ne na in khom po kan om nual ani chutia soi khom tur kan ni ta ka chuan ka pa in ale khabu nei chun ang chu kan khodaya puar sang lui kora lungkel ha pu ka thing rem khatin azu thuk ruwa
khoru lian lama chuan kan liam san ta vung maya Holy Bible sangka zakwa sumnga le pakwa kuma Bible bupum chuak ma saberte Bible bupum chua ma a Moses le khabu panga tele shilfiana bu te atela ka ui ngei mai khoru lian khodai khothara kumli vel an om hnuwa kan khwa chuan an kirle chan ta hloma kan le khabu thu ruk po pura laten an lo khoma bo pilril lovin an lo chom zel ti te kan cheta zela lom kan te sin o zoram buai le thlona war ram abuai don nai khan kapu kanu naw hi kan kho oc MNF kho khatho tu ania independent kan puan huna chuan thlona war alo thlo chuan kan lam ta ani mai ati thina independent chu an han puang tangeya aizol khopui kaple bom tura jet fighter lo thlok kha tuiwal dunga aron thlok chawa chonhu her ni in akap wa maya khile kan lam ta kan lo tia kan hlim hle maya jet fighter chu tuiwal nar lama thlok chho zelin joy tlang chim lama kwal thai in aizol khopui chu marlu in ava phin phei ta thina abom thak puak ri te chu chalfil tlang chwa lam lian atang te chuan kan cheta dup maya kan lam ta ozong lo ni lovin atira chon jor ha thlona chumhuna changa lo chawin aizol chu an ron bom thina lo beilet ve tur kan om lo ti an shan hu chuan silchar thlona chumhuna chanhmun an ron suan chawa chalfil tlang phena po thlok to lovin tuiral dunga an ron wing chho ta ther mai chin ani zoram buai le rather khol sangkha zakwa samsari le palikum khan kachar tlang rama ramthar in khom pui mang turin diakon mel voice te kan thokla a silchara changin hailakan di rota kalin beng khwaya pasal chatin meru winchester an man na mun katli chera te kaisanari le garmura te kan tlo hnuwa kachar karot khobula ramhlun boardinga zan kan hanjiaka akal kunga chuan rather khol alowin buna athleng adix hlai pui mai chuan reng te tlang sang lam hi a hoi chhowung maya sangkha zakwa samsari le palikum te kha chuan kan hlawom to lo zia kha India sarkar hian a hrechiang aniang chu rather khol po chu an service tir lova a chhunga te kan luta athleng bula te chuan kan lon kwal vela apon lama NI in a chung lam chu alo ro pui shepa a hminga chocha bora ti in kan satange ngeya he rather atang hian Mizoram atanga India ram beitura thlona thlok thlatur kha an lo man zung don hi alo niya chutiang kan nei tak lova chuan an lo ru la ro nei tamai mai ni turani zoram buai le abe bom ti chu kan lo char zauta a thon thu dang ronda le thwai kan tumanga ngai thatu zong ten min lo ngai thlak sak le cheu don nia